DNTT husu komunidade labele halo negósiu iha fatin parajen ba transporte públiku. Relasiona ho komunidade balu ne'e halo negósiu iha parajen Kampung Baru ba transporte públiku, Diretora Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, parajen ne'ebé governu konstrui atu fasilita pasajeiru sira hodi hein transporte públiku, la'ós fatin ba negósiu, tanba ne'e nia husu ba komunidade labele halo negósiu iha fatin ne'e. Halte ne'ebé mak iha, iha halte balu ne'ebé mak komunidade uza hodi halo negósiu ne'e. Entaun, liuhusi oportunidade ida-ne'e hakarak husu ba komunidade tomak katak halte ne'e destinadu ba ema ne'ebé mak atu uza transporte públiku ne'e. Signifika katak ba komunidade ne'ebé mak hakarak uza transportes públikus tenke hein iha halte ne'ebé mak iha ona. I husu ba komunidade tomak katak halte ne'e destinadu ba pasajeiru sira atu hein, atu sa'e no tun husi transporte públiku ne'ebé mak iha. Diretora ne'e mós informa sei servisu hamutuk ho PNTL hodi kontrola pasajeiru sira atu konsentra hotu iha parajen ne'ebé governu prepara no mós motorista sira atu hatún pasajeiru iha parajen ne'e. Ha'u hanoin, hanesan ita-boot sira mensiona katak halte ne'ebá iha rua, ida ladún hein, ha'u hanoin komunidade seidauk informadu ne'e. Komunidade seidauk informadu katak atu uza transportes públikus tenke bá hein iha halte ne'ebé mak iha ona. La signifika katak daudaun ne'e ita haree katak halte ne'e foin iha 10 ne'e, governu iha tinan oin mai sei konstrui tan halte balu ne'ebé. La signifika katak sira ne'ebé mak dook husi halte ne'e presiza tun kedas ne'e mak la'o distánsia ne'ebé mak dook, maibé husu ba komunidade sira katak halte ne'ebé iha ona, husu para sira atu hein no sa'e transporte públiku iha halte referidu sira. Husu ne'ebé mak ami fó sai tiha ona katak husu ba kondutores transporte públiku hotu-hotu atu para no atu foti no tula pasajeirus iha halte ne'ebé iha ona ne'e. Avizu ida-ne'e tenke kumpre ne'e. I ami, Diresaun Nasionál Transportes Terrestres, sei nafatin hamutuk ho polísia atu kontrola ba iha situasaun sira-ne'e. Se karik mak kondutores sira la kumpre, ita sei fó sansaun tuir Kódigu de Estrada. Parajen ne'ebé Ministériu Transporte no Komunikasaun aloka osan besik tokon 100 hodi konstrui parajen 10 iha Dili, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre nafatin servisu hamutuk ho Ministériu Obras Públikas ba alargamentu estrada, tanba fatin ne'e mak halo alargamentu estrada seidauk bele konstrui parajen, tanba ne'e tinan oin sei kontinua konstrui ba fatin ne'ebé seidauk konstrui. Juliana Maria, Julião, Belém, GMN.